السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah wa syukrulillah. Kembali mari kita memanjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentunya atas segala limpahan rahmah, inayah, serta taufiknya, sehingga alhamdulillah kita kembali hadir di masjid kita ini untuk bermunajat, memperhadapkan diri, menunjukkan jati diri, dan mengarahkan tentunya yang lebih penting ialah yang namanya nurani di dalam diri. Salawat dan taslim juga mari kita tidak lupakan untuk kembali kita kirimkan kepada junjungan kita Nabiullah wa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada pengajian yang lalu telah saya beri ulasan ataupun gambaran tentang firman Allah Subhanahu wa Ta'ala yang ada di surah An-Nur ayat 35. Di mana Allah mengatakan, "Allahu nurus samawati wal ard. Mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Al-misbahu fi zujajah. Az-zujajatu ka'annaha kaukabun yuqadu min syajaratin mubarakatin ila akhir." Tentunya, hadirin wal hadirat yang saya muliakan, sedikit banyaknya kita sudah mengambil pemahaman di dalam atau sudah ada yang bisa dimengerti, diketahui bahwa di ayat ini Allah memberi perumpamaan. Perumpamaan pada cahaya yang diberikan oleh Allah. Disebutkannya mathalu nurihi. Tentu kita sudah sama mengetahui apa yang dimaksudkan dalam perumpamaan ini. Mathalu nurihi ay sifatun dalailahu allati yaqdhifuha fi qalbul mu'min. Jadi, perumpamaan cahaya yang diberikan oleh Allah ialah sifatun dalailahu, sifat yang menunjukkan, allati yaqdhifuha fi qalbul mu'min, ialah mengenai apa yang ada pada hati orang yang beriman. Jaji, ripahanni makkeda iya najello'e napakkelorie adanna Puang Allah Ta'ala, iyanaritu atinna tau mateppe'na Puang Allah Ta'ala. Pekkogi atinna tau mateppe' teppe'na Puang Allah Ta'ala. Nakkeda, nappunnaiwi sipuasengnge nurun ala nur, lapi-lapi cahaya, nasaba pabberena Puang. Padaina tentu pura dipahang, digambarang engkae ri ayat engkae nappalettureng Puang Allah Ta'ala. Makkeda, mappammula sipuasengngi kalebbong yang disebut dengan miskat, tembus. Karena disebutkan lubang yang tembus. Kegai napakkelori sipuasengnge kalebbong, iyanaritu sipuasengnge arona tau mateppe'na Puang Allah Ta'ala. Kalebbong, kalebbonna bettue cahaya engkae nabberang Puang. Ilalenna iyaro kalebbong, itu laleng arona tau mateppe'na Puang Allah Ta'ala. Nataro Puangnge sipuasengnge lampu. Napakesengngi Puangnge al-misbah. Untu aga sipuasengnge misbah yarega lampu? Iyanahe nomoro seddi iyanaritu untu tarimai cahaya engkae pole ri Puang. Nasaba maelo'ni Puang palluakengngi lampu engkae ri aleta. Selanjutnya, makkeda iyaro lampue engkai ri laleng kaca. Karena dikatakan al-misbah fi zujajah. Lampu yang ada di dalam kaca. Dan kaca itu juga adalah kaca tembus. Magi nabettu? Nasaba kaca macakka. Ibarat dinding hati, ku makkedaki paddenring atie, iya paddenring macakka, matajang. Selanjutnya, makkeda, tajanna sipuasengngi kaca narampiakki Puang. Pada laona mutiara millo-killoe, ka'annaha kaukabu, ese kaukab, riaseng mutiara. Kemudian, seakan disulut dengan api. Dari apa disulut api? Ialah dari pohon yang berberkah, pohon zaitun yang punya minyak, mamminyak, yaseng aga yang terkenal dengan minyak zaitun. Jadi, millo-killo, millo-killo topa, bettuanna tiwi cahaya topa. Namuni de' naricecce, magai samanna mallua memeng. Makkuiro to malebbi engkai han. Walau lam tamsashu nar. Namuni de' naricecce api. Samanna mallua. Mallua memeng. Magi nasamanna mallua, nasaba tajang iya engkae natiwi. Dari sinilah kita memahami yang namanya nurun ala nur itu. Makkeda, engka cahaya. Mallapi-lapiseng. Ada cahaya di atas cahaya. Nurun ala nur. Makkutoro tu malebbi engkai hadir. Purai rampeakki makkeda pole ri adanna Puang Allah Ta'ala. Kedanni Puang Allah Ta'ala di surah An-Nisa ayat 174, "Ya ayyuhan nas, qad ja'akum burhanum mir rabbikum." E sininna rupa tauwe, majeppu upapoleakko sipuasengnge bukti mannessa, burhan. Pole tega iyaro? Min rabbikum. Pole ri Puang. Jadi, bukti aga napannessangekki Puang makkeda, iyena tiwi-tiwi engkae ri alena surona Puang, iyena engkae ri alena Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Aga tiwi'na? Aga naputiwi surona Puang Allah Ta'ala? Nakkeda Puang sumpunna ayae, "Wa anzalna ilaika nuran mubina." Upaturungekko cahaya, aku turunkan kepadamu yang namanya cahaya yang berkilau. Tegai najello? Iyena najelloe sipuasengnge kitta engkae nakkiringeng Puang Allah Ta'ala melalui utusanna malaikat Jibrilu yang diciptakan dari cahaya, kemudian diberikannya kepada Rasulnya, Rasul Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalam sebutan juga cahaya, yakni Nurum Muhammad. Nasaba makkuniro to malebbi engkai hadir, tentu makkeda tempeddingngi tarimai narekko de napada-pada tiwi engkai. Jadi tiwi naputiwi e ri hakikinna Nabitta sallallahu alaihi wasallam niritu cahaya, nur. Jadi gangka nadapi'na tau mateppe'na Puang Allah Ta'ala sipuaseng mathalu nurihi, perumpamaan nabberangngi Puang Allah Ta'ala makkeda, nabettuangi pattafsiri, mathalu nurihi, ai mathalu nurul mu'minin. Dari sini pun kelihatan yang namanya nurun ala nur, cahaya di atas cahaya. Makkeda, paitai gambarang engkae ri sipuasengnge lapi-lapi cahaya engkae nabberang Puang Allah Ta'ala, yarega engkae napaturung Puang Allah Ta'ala. Hadirin hadirat yang saya muliakan. Jadi, narekko nabberangngi Puangnge sipuasengngi cahaya lao ri ata napile, iyanaritu sipuaseng ata mateppe'na. Tentu de nawedding de natenna nappunnai tu iyaro denre sipuasengnge aga lapi-lapi cahaya ri ale. Meskipun tentunya dia ada pada apa, lapisan yang terbawah. Makkedangkai ri tingkatan pong mariawa. Taroni ini kia. Yang penting makkeda, nadapi nabettu. Nadapi nabettu sipuaseng cahaya engkae nabberang Puang Allah Ta'ala. Dalam arti, ketika yang namanya malaikat diutus oleh Allah untuk mengantarkan yang namanya nur. Terus ketika yang namanya Rasul Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikehendaki untuk menyampaikan yang namanya bawaan nur itu, maka dengan sendirinya tentunya atas izin Allah, yang namanya nur itu akan bersemayam di dalam dada, di dalam hati sanubari yang namanya orang yang beriman. Makkuniro to malebbi engkai hadir. De nawedding natenna matajang sipuasengngi ata iya mateppe tongeng-tongengngi ri Puang Allah Ta'ala, lebbi pasiha de nawedding de natenna matajang sipuasengngi ata appilenna Puangnge iya meloe napaturungeng sipuasengngi cahaya. Tentu de nawedding de. Nasaba laleng akkelo'ni Puang. To malebbi engkai hadir. Jadi, rimakkedanni Puangnge, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Seisa manenni mappannessa ri gammarang engkae makkeda, nalena Puangnge pueloi. Alena Puangnge mabberangngi appunnanna. Alena Puangnge engka makkamaseangngi sipuasengnge nur. Qad ja'akum minallah, sungguh telah datang kepadamu dari Allah. Apa itu? Nurun. Ada nur, ada cahaya. Jadi, manessani to malebbi engkai hadir. Tidak heran yakko makkeda tau mappunnai cahaya, tau riwelengngi cahaya ri Puangnge, engkae maddibola ri alena, ri sipuasengnge atinna. Ini sipuasengnge cahaya. Tentu makkeda, gilinni mattappa sipuasengnge ati. Ini sipuaseng nurul qalb. Cahaya yang muncul dalam hati. Bettuanna ada nasaba cahaya engkae nabberang Puangnge, nawedding naita sipuasengnge anu tuju, anu tongeng pole ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba tajanna sipuasengngi cahaya engkae rialengngi ri Puangnge, natabbukka mannessa-nessa ri alena, ri pakkitanna, ritu ri pakkita atinna, bahkan lettu ri pakkita rohaninna, ri pakkita nyawana. Aga manessa? Tentu makkeda, manessani iya sipuasengnge qadar. aga iya pura napattentui Puang Allah Ta'ala. Bahkan boleh jadi yang masih bersifat qadar. Yakko meloi Puang tajangiangi, wedding jaji, magi na de, yakko Puang pueloi. Makkeda. Tidak menutup kemungkinan diberi kesempatan untuk mengintip. Makkeda, nasaba pammasena Puangnge ripacellengngi mitai aga engkae napallinrung Puangnge. Tega sipuaseng mallinrung? Sipuasengngi mallinrung iya engkae ri laleng warekkenna Puangnge. Iya engkae pura napattentu Puangnge, iya engkae pura naoki ri kitta malebbi'na, iya engkae ri sipuasengnge kitabum majidun, ai Qur'anum majid. Maitta ladde'ni kurampeang kita malupingkeng hadir. Bal huwa Qur'anum majidun fi lauhim mahfud. Itulah yang disebut dengan Quran mulia. Aga engka pura napattentu Puang Allah Ta'ala, pura naoki, Allah sudah menetapkannya. Iya engka nataro kega ri Lauhim Mahfud. Masya Allah. Iku makkeda nasaba tajang. Tajang engka nakkamasea Puang Allah Ta'ala na engkaki natimpara sipuasengngi anu mallinrung ri sesena Puang. Nasaba pammasena naukkarengngi iya engkai laleng warekkenna iya engkai napallinrung ri alena Puang. Magi manessani to malebbi engkai hadir. Jangankan yang namanya aga tau rialengnge pappakalebbi ri Puangnge, sedangkan sipuasengnge setan, iblis juga bisa mengintip di bawah langit. Nasaba sipungeng napaturunna Puang Allah Ta'ala Quran, de nanawedding nabettu langi'e. Ikia wedding mupi ri yawana langi'e maccalinga. Aga napucalinga? Ina sipuasengnge kareba wiritta. Makkeda, aga melo napakajajia Puang Allah Ta'ala? Aga melo napannessa Puang Allah Ta'ala? Intip. Kalau orang yang dirahmati oleh Allah dengan nurnya, tentu makkedaki, tidak menutup kemungkinan jika Allah menghendaki dibukakannya ketajaman pada dirinya. Itu dengan nur untuk melihat apa yang ada di Lauhim Mahfuz. Makkeda, samanna itu ipacelle, ipacelle ri Lauhim Mahfuz mitai. Makkeda, wih, kepali catatan nebbu Puang. Napatelle Jawa. Wih, wih, paling matu telleng Jawa. Semisal begitu, kemalebbi engka hadir. Mancaji nisseng lebbi riolo. Nissenni. Kemalebbi. Inilah yang disebut dengan ketajaman rohani. Aga tajang rohani. Tajang engkae nabberang Puang Allah Ta'ala selaku pappallebbireng ri ata mareppe'na, tentu ri ata malebbi'na. Narimakkuanna, nasaba serba cahayai, lapi-lapi cahaya iya engka. Magi makkeda, jika dia ada pada nafsu, tidaklah mungkin dia bermain pada nafsu yang rendah. Makkeda nafsu mariawa engka. Nafsul ammarah, de' memeng ni koro. Bahkan nafsul lawwamah, nafsul mulhamah. Setidaknya dia ada pada nafsul mutmainnah. Engkai ri ati masennangnge. Magi nasaba atinna nappunnai sipuasengngi cahaya. Nasaba rialennai cahaya ri Puang, magi nasaba turi masena Puang. Turi ripapallebbireng. Namannessana ri alena. Nasaba annessa-nessana ri alena, magi makkeda, pide masse'ni sipuasengngi keyakinan, masse'ni sipuasengngi teppe', magai iya nappatiwi'i ri asennangenna sipuasengngi ati. Jadi, kalaupun dia ada pada nafsu, bermain pada nafsu, ya nafsu dengan nur. Kalaupun dia ada pada yang namanya akal, akalnya pun ialah dengan akal yang aga akkaleng matajangngi. Dengan akal yang apa? Dengan pancaran nur. Makkeda, pide nappani ha matareng akkalenna mitai pancajinna Puang Allah Ta'ala. Mitai sining anu napakajajiangngi Puang Allah Ta'ala. Terpukau, bahkan dalam pandangannya tiada lagi kesia-siaan melihat apa yang Allah wujudkan, iya napannessai maneng Puang Allah Ta'ala. Napahanni makkeda tongengngi de'gaga napassia-sia Puangnge ri sining anu napannessai ripancajing. Bettuanna ada ri akkalenna matajang. Matajang nasaba nur engkae nabberang Puang Allah Ta'ala. Malebbi engkae hadir, sehingga dia senantiasa berpikir, berpikir apa? Positif. Tidak berpikir negatif. Kalaupun menurut ukuran pandangan mata, kata orang, hal yang tercela. Tapi magai ripakkitanna alena, makkeda tosiha, araja akuasanna Puang. Napancaji Puang. Engka maneng napannessa Puang. Kuasai Puangnge pakajajian. Begitulah dia menanggapi dengan pikirannya, karena akal yang berfungsi dengan nur. Matajangngi sipuasengngi akkaleng. Lebbi pasiha sipuaseng ati, ati iya matajang. Nasaba matajanna atinna, magai makkeda, memeng de'na gaga sipuaseng rota. De'na gaga rota engka majjekke ri apa, ri renring atinna. paddenring atinna. Isi puasengngi de rirampiakki ini ritu az-zujaj. Paddenrinni je, de nagaga rota majekke, macakka simata, mattappa cahaya engkae. Nabettu cahaya iya engkae pole ri Puang, makkutoro bettu pemeng massu tappa'na sipuasengngi nurul qalbi, cahaya mangengkengngengngi ri atinna tau mateppe'na Puangnge, iyanaritu tau mateppe' rialengngi tongeng-tongeng pammase ri tujunna riasengnge pappallebbireng, yang namanya kemuliaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan lebih daripada itu, yang namanya ruh. Ruh, ruhani, nyawa mangengkengngengngi iyanaritu nyawa matajang. Nasaba nur iya engkae aga ri nyawa. Makkeda, pani berampekki madiolo makkeda, nasaba cahaya engkai mattappa ri nyawana, magi makkeda, talle mannessa. Yang namanya hakikat manessani. Paitani tongeng-tongeng sipuasengnge hakiki. Magi nasaba attangnga engkae, iyanaritu attangnga nasaba nyawa. An-nadru birruh kana haqiqah. Naseng Sufi Zinnun Al-Misri makkeda, nasaba aga attangnga ri nyawana. Tentu de' igaga mattangnga makkita sangadinna memang matajangngi ri pakkita nyawana. Nasaba matajannai ri pakkita nyawana, magi makkeda, iya manessani ri nyawana. Aga engka, aga napalenne Puang Allah Ta'ala. Iya makkeda, temmallinrunni tongeng-tongeng ri alena. Makkunihe gambaranna tau ri aga engkae riamasei ri Puangnge wedding dapi riasengnge ripacelleng, ripacelleng mitai anu engkae mallinrung ri sesena Puang Allah Ta'ala. Karena itu, pekogi, pekogi natongengngi ri aletae, pattentu pada ripominasai to malebbi engkae hadir, terutama ri aleku sendiri. De, aga senna, tentu makkeda ripominasai, de naripaja untuk aga engka ri maeloe, engka ri cinna, makkeda macinnaki maelo tokki ri sedding, engka ri pappakalebbi'na Puang, engka ri aga pammasena Puang selaku to riamase, tentu maeloki to malebbi engkae hadir. Nah, tentu kalau memang kita ingin demikian, inilah yang saya katakan. Tersisa bagaimana kita membersihkan, mensucikan agar senantiasa suci bersih yang namanya rohani. Karena kalau rohani yang suci bersih, pasti akan terpancar kepada jasmani. De nawedding de, yakko matajangngi rohani, mesti mattappai massu ri sipuasengngi jasmani. Dalam arti, pasti akan memberikan pengaruhnya kepada jasmania kita. Nasaba memang, iya sipuasengngi rohani, melo tajang. Ripuasengngi jasmani. Narekko memang rohani mataja, rohani macakka, magi makkeda, tentu makkeda, iya memang nawedding tajangiwi sining engkae sampai ke yang namanya yang saya katakan sudut-sudut yang ada pada bagian rumah yang ada di dalam rumah, apa, di dalam diri ini. Saba aleta iye bola. Pada tu lampuye. Ibaratkan lampu yang ada, makkeda, pekkogi lampu engkae, seakan menembus seluruh bagian ruang yang ada. Makkotoiro, sipuasengngi rohani ri aleta. Iko makkeda matajang, tentu makkeda, nasappuni sininna anu engkae. Naddapiri sipuasengngi tajang iya engkae ri ale. Nakko makkuiro to malebbi engkae hadir, nappani wedding mompo sipuasengngi tajang tongeng-tongeng ri aleta, nariharap untuk memang wedding lolongeng riasengnge pappallebbireng pole ri Puang, pammase pole ri Puang untuk tudangiwi riasengnge tau riamase. Pada pura ampe makkeda, pekkogi nalolongeng riasengnge bangsa iyaro kemampuan berfirasat. Nalolongeng riasengnge pappetulung Puang, riasengnge mauna. Pekkogi lolongengngi riasengnge iyaro tanra-tanra maddiolo wedding nabberang Puang lao ri idi. Nah, dia mau tanya. Ko dia pakkutana berarti manessa. Bettuanna matajang iyaro pembahasangnge, Pak. Pak, makko memang biasana. Aga na melo riakkutanai, ko risseng. Yang itu.